me siis sõidame, noormees? Räägi natukene. Firenzes kõige enne, siis Pisa ja lõpuks. Pisa oli lõpus. Ei, me oleme esimesed ühes Pisa. Ja siis me vaatame, Jüri paneb kus Napoleon raudus oli. 200 meetrit Pisa. Te võid selle kohe ära ja võib öösi sinna. Ahoi! Kus me siis sõidame? Mida? Kus me sõidame siis? Esialgu Münchenisse, vaatame, kuidas edasi. Itaaliasse ikka. Kus me siis oleme? Pisas. Mida me vaatama läheme? Viltustorni. Eile mainitud, aga täna siis üle räägitud, et Firenze alustab ikkagi oma õitsengu aega väga demokraatliku linnaga, millel oli oma valitud linnavalitsus, signooriaks nimetati seda alguses ja see kõigepealt koosnes 4 liikmest, hiljem 12 ja siis oli veel eraldi nõukogu, kes neid kontrollis, aga olukord muutus 14. sajandil, kui kerkisid esile 2 perekonda, Strotside perekond ja Medicite perekond. Mõningase võimuvõitluse järel jäi peale Medicite perekond, aga ega see Strotside perekond ei olnud ka mingi kuskilt riisutud. Kui te näete, millise uhke hoone nad enda jaoks püsti lasid panna, see ei ole kaugeltki kehva ja jätte mõnda renessansi ajastu, ei ole kirikute ajastu, vaid on just paleede ajastu, palazzo, eks ole, paleede ajastu, ühiskondlike hoonete ajastu, nii nagu raamatukogud, nii nagu kohtuhooned, kõik sellised asjad. Nii et Palazzo Strozzi, Strotside perekonnajärg ja Medicid olid siis teine võimas. Medicite perekond valitseb Firenze üle kuni 18. sajandini, nii et 1737. aastal viimane Medici, kes siin oli, üks naisterahvas, Anna Maria, mis ta oli iganes, oli siis see viimane, kes siin lahkus ja sellega oli Medicite võim siin murtud. Aga 15. isegi 14. ütleme 14. sajandist 18. sajandini olid sellel linnal peamised peremehed Medici. Muidugi Medicid ei olnud siin ainukesed, aga nemad olid Firenze. Medici sild äkki või? Ega ma ikka ei tea. Ma arvan. Vaata, kui uhked maa. Kolmainu sild.
sõidame siit ära. Tere tulemast Korsikale, kus on kõrguste tipp 2740 meetrit ja üle 100 punkti kõrguse poolest on üle 2000 meetrit. Nii et tere tulemast Korsikale. 4 aastaaega ja erinevad kliimatsoonid lumest kuni täistroopikani. Palju õnne, Korsika ootab teid! Ja need 2 merd on erineva veetemperatuuriga, erineva soolasusega, väga erinevad veed tegelikult. That Corsica possesses was the Soviet Union. Nobody else has the same. About a dozen years ago, it became a brewery. The family that owned it. So now it belongs to the Rebella Brewery. They started here. But now the main brewery, because they grew bigger, it's still a lot of very interesting artisanal beers. But now they do not brew here anymore. They need bigger capacities, but it still belongs to them. So sometimes we do tasting. It started as whiskey makers. Corsica is not just famous for wine, it's famous for all sorts of products, and especially all sorts of alcohol. They make alcohol with everything that grows, so actually we have very good beers, like water is great, beers are great, and then we have a lot of, the land is very rich. Nad on püsti. Kas me läheme veidi? Aga vaadake seda kujukamast. Need on terved read. Niimoodi, et on 100, võib-olla isegi rohkemad sellised püsti seisavad nagu sõdalased. Mõnel on näod rohkem välja joonistunud, teistel on vähem välja joonistunud. Aga see on nüüd selle Korsika niisugune eelajalooline uunikum, see on erakordne asi, mida te mujal näha ei saa, on just nimelt see, et neil on inimnäod peas. What about big skeletons, 3 meters? Need ei ole siin. Only Sardinia, not in Corsica. They didn't have skeletons in 3 meters in Sardinia either. It's a legend. There's so-called the tombs of the giants in Sardinia. It's not proven. No, actually, present-day archaeologists.
nii et kõik need, kes istuvad bussijuhi selja taga lähevad, tulevad koos minuga kõigepealt testima. Ja need, kes kõik istuvad mitte bussijuhi selja taga reas, lähevad koos Olgaga tuurima kõigepealt. Kas sobib? Il n'y a pas de Picard dans la salle? And this is Antoine, who's the video representative, who will do the informative tour with us, and Denis will stay with those who start with the tasting. Okay. Okay? So, See on poeg. so very good tasting for those who start with alcohol, and those who are with me. We can step around here. We will follow on hands. So the tasting group will be here. Tasting group will be here. Clay and the high minerality levels in the soil, we have quite a good quality of Vermentino, which is our Et ça, ces parcelles-là, vous les utilisez pour quelle cuvée? So this is young vines, so they're used in general for the Oranga de Gaffori, the traditional. Usually for the Gouverneur and the Felice, we use older vines which have between 30 to 50 years, and it gives you less wine, but the quality is higher, there is a high concentration, and it means we collect less wine per hectare. So the bottles are a little bit more. Give me any beer. Give me any beer. Kohvikusse mere äärde, see nüüd kõik jääb siia järjest allapoole. While we're not all standard, I just want to show you the way up to the fort. And then when you've seen and taken some of the nicest pictures back onto St. Florence, you can go back to this area and then explore on your Ta own. viib sinna kindluse juurde ära, ma saan aru, et saaks ilusad pildid ja siis tuleme tagasi. Sobib. I'm just showing you the direction to the fort. The only thing you might not have.
Korsika üürikese iseseisvuse ajal oli just siin, nendes hoonetes, kõik Korsika valitsusasutused. Siin 1755. aastal võeti vastu Korsika põhiseadus, mis oli vanem tegelikult kui kuulus ameeriklaste, eks ole, konstitutsioon, mis tähendab seda, et juba enne ameeriklasi oli Korsikas esimene maailma demokraatlik konstitutsioon, isegi naistel oli valimisõigus, mis oli selle aja kohta ääretult ebatavaline. Lisaks sellele asutati siin ülikool, me sõitsime mööda ülikooli kampusest, eks ole, üliõpilaste elu. Väljakul, kes oli iseseisvuse isa ja see kortelinn oli iseseisva Korsika riigi pealinn lühikest aega. Lööge jõuku siis. Palju õnne. Tervitus. No te olete nii kuival või? Ei ole väljategijad või? Mul on juba rüübatud. Mudel on juba tühi. Me alustame väiksega, pärast suur võtta. Õige. Koormustesti peab ikka aeglaselt tegema. Magu üle ujutada. See on keeleoskusest kinni nüüd. Kui sa ei oska ikka suurt tellida, siis antaksegi väike. Õpi keel. Väga hea. Et en fait, il les donnait aux gens, c'était grand comme ça. Et puis, en fait, ça atteint 25 cm. Du coup, les gens ils trouvaient ça trop gros. Donc, ils les ont lâchés dans la nature. Et en fait, elles se sont adaptées pour vivre en Europe. Mais ça fait partie des 100 espèces les plus invasives. C'est-à-dire qu'elles envahissent et surtout par rapport à la cystine d'Europe, l'autre qu'on a vu tout à l'heure, qui est originaire d'ici, elle a plus d'avantages. Muide, kas nad sisse toodud või nad tõesti siin pesitsevad? Kõik on sisse toodud, näe. Siin on siit toodud. Ongi, jah. Põhja-Ameerika. See on nagu loomaaed. Kilpõna loomaaed, jah. Maailma suurim vist pidi olema. Ma ei tea, mis Kilpon ise mõtleb, kas ta üldse mõtleb.
Ladus kihutab. Muidugi kari seal läheb. Ja üks kukkus pikali. Osso. Ega ta püsti ei saa vist ise. Ega vist ei saa, jah. Võtab küll seal. Oota, mis ta teeb. Kas ta ronis selle kiviaia najale ilmselt? Jah. Näetas, sipleb küll. Tegelikult iga üks peab ise välja tulema, iga loom. Ei tule välja. Ma ei usu, et see välja tuleb ka. Aga looduses siis ongi surmalaps, kui kukub. Valesti kukub, jah. Kilpkonnade erinevad kehaosad lähevad siis turule ja on üüratu kallid seal ja eelmisel või oli see üle-eelmisel aastal oli äkki 120 000 kilpkonna, kes ära päästeti nende salakauba vedajate käest. Kiirikkilpkonnad on need, kellel nagu kiired on all niimoodi. Aha. Huvitav, jah. Muidu ei oska vaadatagi, kui keegi ütleb, oskad ka tähele panna. See võib juba poodikudeed järgi saata. Käib kiirelt. Käib kiirelt. Jooksevad kokku. See on püsti saanud sealt ikka. Agu läks abikutsile. Sai varma taha. Vale pidi. Ergutas see kahvi makamine. Vaata väiksed banaanid.
ER20 on see suur Läbi-Saare raja üldine nime. Aga de Ronda. See refugee de Ronda on refugee on nagu üks selline, kus on näiteks varju leiad, selline kohsaalu. Pane kuume täna sattunud olema. Kas värvid ei loe midagi? Me oleme matkarajal. Korsika saare. Me oleme matkarajal. Korsikal. Vaata. Kosed. Läheme ikka välja. Seal lõpus, kus on Inglise kosk, sinna lähme. Kui tark sa oled? Piit ütles. See tuli siit ülesse. Jaa, me peame kuidagi sinna minema. Siit vahelt näevist oli see tee. Ma ei taha vaadata seda teed enam. Me peame samamoodi neid märke vaatama. Kus see märgid on nüüd? Jaa, jah. Kas. Sa nagu lendu läheksid, viskad käed taeva poole. Kõik on hästi, kõik on terved. Tagasi bussis on. Kuus koju. Minul väikese mõõdulisi samme on juba 7500. Rakenduse ja surma järel see maja, Napoleoni ema, Napoleoni õed-vennad olid läinud ja Napoleoni ema seal mõnda aega vahepeal elas. Napoleoni ema tegelikult tema põhiline elukoht oli Roomas. Et kui te kunagi satute Roomasse Veneetsia väljakule, see on see, kus on suur Isamaa altar, see on Veneetsia väljakul kohe peamagistraalil kõhkem tee, mis tuleb imperaatorite foorumite juurest, hakkab jooksma Pantoni suunas kohe sellest nurgapealses majas elas, no ikka paraadpositsioonil elas ema Letizia pärast seda, kui Napoleon lõpuks keisrina Eugenile, kes oli siis tegelikult selle Louis Napoleon Bonaparte ehk siis Napoleon III on ta ajaloos tuntud, tema on kaasanud. Nii et see keisrina mõnda aega hoidis selle maja enda käest sinna kunagi jalga tõstmata. Igatahes mõningaid käest kätte käimisi tegi see maja läbi aegade jooksul ja siis 1923. aastal läks riigile ja seisis riigi käes olles tühjalt, ega sinna kohe keegi Napoleoni muuseumi sisse ei teinud, nii et alles 1967. aastal sai sellest muuseumi hakata tähistama siis pidulikult ja väärikalt Napoleoni sünnikohta. Nii et niisugune lugu oli selle Napoleoni Napoleonil ametlikke järglasi ei ole, tema on olemas, aga Napoleoni otseseid ei ole. Aga lõpuni ei võisi ilmas milleski kindel olla. Selles mõttes, et neid lapsi ju veel kuskil ei ole. Jah. Aeg-ajalt ilmub ju ikka välja tegelasi, oi kõik suguseid on.